Lane vini. Eski 2022 pou enn lane meyer? Oubien li pou enn lane pli difisil, pli boukou challenge anfas de nou? 2021, 2020 koumanse avek konfinnman, Covid, Wakashio, finn ena enn ansennman bann evennman. Eski dan direksion ki nou pe ale, se enn bon direksion? Oubien la, se enn moman propis pou nou fer enn refleksion? Finn ena pandemi, finn ena konfinnman. Ki rol gouvernman finn zwe? Tou sa bann zafer la, nou finn dekouver kan mo kamarad Rama inn pran lead, inn form lekip Avengers pou met kes Kistnen lakour pou demann seki nou apel enn lanket zidisier. Ki nou finn dekouver? Nou finn dekouver enn krim deta. Kouma enn murder finn organize, finn premedite, e kouma ena cover up. E kifer ena cover up? Deryer sa, komie kontra, kontra STC. Ki sa bann kontra ki finn alwe pandan pandemi? Komiser de drwa imin de Nasion Zini ti dir pandan konfinnman, gouvernman pou ena boukou pouvwar pou kapav restrenn liberte, me fode pa sa vinn enn abi. Seki inn arive exakteman dan Moris, kan lepep pe pas mizer. Minis, gouvernman e bann fonksioner finn fer plan kouma pou tap komision lor bann zafer kouma medsinn, lekipman saniter. Pe aste, zot konn sa pli bien. Pe aste medsinn avek kinkayri, pe aste lekipman medikal avek bizoutri. Pe donn bann kontra a bann konpagni kot konpagni pankor kree, Registrar of Companies ferme, pe inkorpore online. De kontra de santenn de milion. E kan Avengers vinn koze, gouvernman fer tou pou aret Avengers. Komie fwa, komie tantativ arestasion lor Rama? Komie persekision sak manm Avengers? Li pa fini. 2020, nou koumanse enn lane nwar, finn ena mare nwar dan Mahebourg. Bruno, kouma enn sitwayin, vinn get mwa, dir ki nou kapav fer. E nou trouve dan zafer Wakashio, enn zafer fondamantal pa pe marse. Ki zafer pa pe marse? Defans de la Repiblik pa pe marse. Enn bato pa kapav vini kraz ar resif, rant dan zonn teritoryal, vinn kraz dan lagon. E gouvernman pa fer nanye, pa avoy elikopter, pa avoy bato, pa avoy tcheke. Kisannla mont lor sa bato la? Zot tou kone ki misie finn al mont lor sa bato la, e kifer li finn al mont lor sa bato la. Mwa mo kone, Bruno kone, Met Youssouf Mohamed kone. Ki sa bato la ti pe transporte? E kifer finn ena anpresman pou al demantel sa bato la? Swa defans pa ti pe fonksione, swa delibereman pa'nn avoy okenn intervansion. Enn bato rant koumsa dan La Renion, dan lespas de trwa minit, gouvernman franse fini intervenir. Dan teritwar amerikin, ale al Diego Garcia, ale al Chagos. Gete ki arive. Isi, Wakashio inn vini, pandan de zour e de zour, inn fer nofraz, kase, kas an de, delwil fane. Ki responsabilite minis lanvironnman? Li pe lager kont polision plastik. Isi ena idrokarbir, 4000 tonn, sou zot koreksion, finn fane dan lagon. An mars, an out inn ariv sa, an mars li ti al dan konferans, Oil Spill Conference. Ki li finn dir laba? Nou ena tou lekipman, nou pre a tou. Me ki'nn arive isi? Minis Lanvironnman, enn de bann dimoun pli intelizan dan gouvernman. Minis fiasko. Minis katastrof. Se pou sa nou'nn met private prosecution, culpable omission. Ki'nn ariv lanket? Ki'nn ariv lanket dan zafer culpable omission? Minis Lapes, responsab resours marinn, li osi li ena so responsabilite ladan. Ki li finn fer tou sa zour ziska le 5 out? Ki so responsabilite? Linkonpetans apokaliptik. De minis nou'nn trouve dan 2020. Plis nou defans, nou sekirite pa fonksione. Ki arive? Nou pe invit bann lezot navir vini, vinn kraz ar resif. Apre, kapitenn res dan prizon, kas enn poz, apre 20 mwa, li ale. Ki arive? Konsekans, ekosistem, lanvironnman. Komie peser pa'nn kapav al lapes? Komie dimoun ki travay dan lamer, skippers ki amenn dimoun fer ekskirsion, pa finn kapav travay? Komie pwason finn mor, komie dofin finn mor? Eski sete enn sarz pou swazir sa, endangering safe navigation? Nou, nou ti met enn case act of war against the Republic of Mauritius. Nou ti dir ki lakour Mahebourg pena zirisdiksion, nou fer enn lanket preliminer, apel tou sa bann marin la pou depoze. Nou bizin kone, popilasion bizin kone ki sa bato la ti pe sarye. Malerezman, fiasko. Bann institision pa fonksionn kouma bizin. Zot ti dir nou, zot pe take over sa private prosecution la. Ki'nn arive? Ki take over? Tank nou pa ti met private prosecution lor kapitenn, bann la pa ti ankor met sarz provizwar lor kapitenn. Fodre nou'nn provok sa. Me kouma nou pou provoke? Nou'nn met private prosecution dan zafer Kistnen. Zot dir nou, zot pou take over. Pa mo rol sa, pa Rama so rol sa. Ena bann institision ki peye pou pourswiv, pou konbat kriminalite, pou pa devlop enn kiltir dinpinite. Kot zot ete? Tou sa kokin ki nou finn dekouver dan zafer Kistnen la, kot lanket ete? Lanket ena lor Dev, li'nn al manifeste devan parlman. Lanket ena lor Bruno, li'nn al manifeste devan parlman. Lanket lor lanket lor Rama. Li pe devwal tou bann laverite, li pe al manifeste. Kot Ivan ete? Ena Ivor, ena bann lezot kamarad. Lanket lor zot, parski zot pe fer zot devwar sitwayin. Zot ena enn devwar patriotik e zot pe al manifeste pou met popilasion okouran. Lanket lor zot. Lanket pena lor bann magouy, bann maldonn, bann kontra de milion e de milion, triangaz gouvernmantal. Kot lanket ete? Poz zot mem lakestion. Kone, koripsion se enn leta despri. Si mwa enn premie minis, mo donn mo garson so boper de pa zeometrik, mo dir li konstrir lotel sink zetwal. Si mwa enn premie minis, mo donn mo boper, mo garson so boper, kontra inport medikaman. E la nou pe trouv kontra lor kontra, inport medikaman, lepep pe soufer, pe servi sa kouma pretex. Nou koze boukou demokrasi, drwa imin, leta de drwa, et cetera. Ou kone ki zafer basic, zafer de baz? Delo. Delo pena dan vilaz. Delo pena dan Grand Baie, delo pena dan Pereybere, delo pena dan Bambou Virieux. Ki li nor, ki li sid, ki les, ki lwes. Kifer? Li kout ser pou sanz tiyo. 2014, Ramgoolam ti dir li pou sanz tou bann tiyo, li pou met nouvo tiyo. Nou gouvernman, setadir gouvernman Lalians Lepep an 2014, ti dir pou fer gagn dilo 24/7. Lerla zot inn fer 7 lor 24. Delo enn zafer de baz. Ki arive? Pa gagn komision dan sanz bann tiyo pou CWA, pena komision ladan. Gagn mwins komision ki dan aste medsin. Poz zot mem lakestion, kifer popilasion pe soufer? Nou pe koz bel bel koze, nou pe koz prodwi interyer brit, GDP, GNP, right, nou pe koz prodiktivite, nou pe koz bann gran zafer, nou pe koze. Me pou lapopilasion, li pa pe gagn delo. E kan pe al manifeste, ki arive? Lapolis trape, amene, gard an eta darestasion ziska tanto, apre larg li, landime dir li vini amenn kosion, provisional charge. E ou la, kot nou pe ale? Zafer de baz nou pa pe resi donn popilasion.